Mais j'ai du beau malais moi. Tu peux le faire aller du coup? Bah oui. Ah mais là regarde, c'est trop haut. Tiens, prends une chaise. Qu'est-ce que t'as ici? Je cours à 14-8 là. Tu l'as. Arrêtez vous. Baptiste. Va casser. Alors Alexis, tu te sens comment? Je l'ai senti. Alex, on va voir. Mais dégage. C'était génial. J'en ai vu On était 3. J'ai fait un esquimau en dessous de la passerelle, un esquimau au dernier passage et un autre esquimau près du Kraken. Alors Antoine, ces esquimaux? Ah, très bien les esquimaux. Et le faux de pont est vraiment beau. Celle-là. Regardez, le précieux de tout le monde. Baptiste. Regarde Baptiste. Ah, regardez Baptiste, il regarde. Ah, il Vous allez où là avec vos bateaux les gars? Bah, l'embarquement il est là. Ah ouais? Il y a une plage pour embarquer là. Faut remonter? Hein? Faut remonter? Oh, c'est pas grave, t'as un échauffement à faire. Hein? T'as un échauffement à faire. Quoi? Un échauffe quoi? Quoi? Un échauffement. Pratique consistant. Plus que Ah du corps. j'entends plus. Tu vas pas tout filmer. C'était un croco. Je pense que je vais pas le faire du tout. On va baigner. Là je te pousse pas. Voilà. C'est fraîche. Franchement je vais y aller, j'ai la coupe dans l'eau. Ça va mieux? Oui. Alors? Un coach doit savoir se mouiller pour ses athlètes. J'ai que ça à dire. C'est tout? Bonjour. Oui.
vraiment tout petit en fait. T'es content d'aller au bowling? Oui, tout à fait. Personnellement, je ne joue pas très bien au bowling. Je ne joue pas tout de suite, pas très bien. Parce qu'il paraît Jules ne joue pas très bien non plus. Et Lucie non plus, hein, je crois. Écoute. Y'a qui joue bien au bowling? Moi je joue bien. Moi au je bowling. joue comme une. Moi je suis trop fort. Eh, je trouve une autre utilité au bowling. Je devais résumer ma vie avec vous aujourd'hui, je dirais que c'est avant tout des rencontres. Des gens qui m'ont tendu la main à un moment où peut-être je ne m'y attendais pas.